Гагра излагаз аԥша тлакә уаантә ҳтәыла амшын аԥшаҳәа зегьы иқәсит, хыԥхьаӡара рацәала аҵлақәа канажьит, ихнахит аҩнқәа рхыбқәа. Ааха ӷәӷәа ииуит афымцатә нхамҩа, ауааԥсыра акыр сааҭ лашарада иӡыда иҟан. Ашьаҟақәа каҳаит, ацәаҳәақәа ахьыԥҵәаз аҭыԥқәагьы маҷым. Ацәаҳәа хада шеиҭашьақәыргылазгьы ҭыԥқәак рҿы макьана афымца лашара ыҟам. Аҭагылазаашьа зеиԥшроу иахьатәи аамҭазы анхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит. Кроме нескольких локальных отключений, всё было вчера восстановлено. Предположим, по Гагрскому району, на который пришлась основная стихия в первой части дня, осталась только определённая часть фидера в селе Агараки. Вот там эту часть мы вчера не смогли подать. На сегодняшний день уже подана электроэнергия. По всем высоковольтным сетям, кроме Гулрипшского района, там у нас в районе Багмарана очень сильные последствия, в том числе это сказывается на насосной. Но у нас в том числе существует проблема по принадлежности этих линий. То есть, если обычно эти линии, они ведомственные, то сегодня они ни у кого на балансе не стоят. Тем не менее, в силу того, что кроме нас некому этим заниматься, мы этим занимаемся, восстанавливаем. Иаци иахьеи анхамҩатә усбарҭақәа рҭелқәа рыбжьқәа еихсыӷьуам. Аҳҭнықалақь ауааԥсыра ракәзар, аҭел иасуеит, адырра ҟарҵоит амш цәгьа ирнаҭаз аахақәа рзы. Ауааԥсыра ирзацлаз ауадаҩрақәа иреиуоуп аӡы аҟамзаара. Аӡы нашьҭыгатә станциақәа русура афымца лашара иахьадҳәало аҟнытә ауааԥсыра ӡыла ирзеиқәыршәом. Амҩадуқәа рҿы акәзар, амш зегьы арыцқьаратә усурақәа ирҿын. Излалшоз ала амашьынақәа рныҟәара шьақәыргылан. Аҳҭнықалақь аҿы иара убас акырџьара икаҳаит атроллеибус цәаҳәақәагьы. Имаҷым аҵлақәа зықәҳаз амашьынақәа, аха урҭ разҟны ауааԥсыра рҭамызт. Маршрутка ҳәа изышьҭоу аҵла ақәҳаит, аха анцәа иҟынтә аӡәгьы дҭатәаӡамызт. Нас уа амагазинқәа игылаз адәқьан хәыҷқәа ахыб ахнаҳәеит. Объездной ҳәа иахьашьҭоу уагь аҵла ныжьлан, нас аспасательцәа, амцарцәаҩцәа зегьы ақалақь ахь ицәырҵын, ирласны ацхыраара аҟаҵара иаҿуп. Афонгьы иасит аԥша, хыԥхасҭа ҳәа егьҟанамҵеит. Ақалақь иаалагьежьит аԥша, машьынак иақәҳаит, ана, больница аҿаԥхьа игылаз, анцәа иҟынтә ауаҩы дҭатәаӡамызт, ауаҩы дҭатәазгьы уа ԥхасҭа ӷәӷәаны иҟалон, ауаҩы дашьыртә иҟан аҭагылазаашьа. Аҵлақәа рхаҭақәа рықәгареи аԥша еизнагаз агәами рықәгара анаҩсангьы ихадароу проблеманы иаанхоит ари азҵаараҿы аҩнеихагылақәа рхыбқәа. Аҽа мшыцәгьак ҟалаанӡа урҭ еиҭашьақәыргылатәуп ҳәа азгәаҭан Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аспециалистцәа амш цәгьа иахҟьаны иҟалаз аԥхасҭа аԥхьаӡара нап адыркит. Атәыла аԥыза-министр иҳәеит иацы хаҭала ишымҩаԥигаз агәаҭарақәа. Беслан Барцыц иажәақәа рыла, ааха зауз обиектқәа реиҭашьақәыргылара нап адыркхьеит. Вчера уже по вашему поручению вместе с министром по чрезвычайным ситуациям мы выезжали по всем объектам, где нанесён ущерб. Вечером же даны были поручения, чтобы предотвратить возможность затопления в случае там выпадания осадков. Силами наших служб Абхазстроя вчера вечером были временными конструкциями часть зданий перекрыта. Сегодня уже начались работы по капитальному ремонту кровель. Это прежде всего на улице Назадзе в старом посёлке, крыши сорваны в четырёхэтажном здании, а также в девятиэтажке. На новом районе также есть пострадавший дом. В городе Ткуарчал, это здание Дома культуры, Дворца культуры. Там тоже Ткуарчалстрой уже приступил к мероприятиям, связанным по устранению причин. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит иаарласны амш цәгьа хҟьаԥҟьақәа шаԥыхтәу. Анхамҩатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ирыдиҵеит иҟоу аҭагылазаашьа хаҭала иахылаԥшырц азы. В первую очередь хочу выразить своё доброе отношение к работникам МЧС, которые активно включились в эту работу, и энергетики. Я думаю, практически по Абхазии мало кто заметил те сложности, которые были в результате этого стихийного бедствия. Но и сегодня по дорогам, Адгур Руфетович, вот, по городу я просил бы в течение сегодня, завтра всё, что можно убрать, нужно будет убрать, вплоть до того, чтобы выкорчевать эти корни, чтобы этих последствий вообще не было видно. И хотел бы знать, что вам доложили, начиная от Гала и кончая Гагрой. Аҳәынҭқарра ахада иҳәеит ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара анаҩсангьы ишхадоу ас еиԥш амш цәгьақәа аныҟало ауааԥсыра ргәырҽанҵара, насгьы уи азыхиара акырӡа шаҵанакуа. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.